Khulumkha. Puilano chini hasteni joto lukurokno kha kaham yapharwi, ani kaisa koimung. Chini joto sikla chalairok chwng thansa wngwi chwng chini dophani bagwi chwng ma uansuk lainai. Tangwi hinmale chwng tabuk nugwi tongo, election gana phaikha hwnkhe no chwng kaisa party bai tei kaisa party bulai laio. Phiya ba chwng nok kaisa nok bulai laima se kwlai obo. Chwng nok kaisa nok case rwlaiwi case kalaima se kwlaio. Abo belai no chaya. Chwng nok kaisa nok thansa wngwi chwng corrupted system ni against o chwng fight khainani jora se. Chwng nok kaisa nok walai lai tongnani jora ya. Aboni bagwi chwng joto chini hasteni siklarok chwng thansa ma wngnai. Chwng o bulai toklaino chwng ma khibilainai. Tangwi hinmale chwng nok kaisa nok bulainani jora ya, chwng thansa khlai chwng chini hasteni chini Tiprasa joto leader rokno chabwi chwng thansa khlaiwi chwng corrupted system ni against o fight khainani jora se. Aboni bagwi chwng ma uansuknai, chwng joto Tiprasa leader thansa wngwi chwng chini bubagrani bisingtwi khlaiwi chwng kubuini bisingtwi, kwrakni bisingtwi khlai chwng fight khaiwi chwng salsa kwplai tei kwrak wngnai. Aboni bagwi chwng jora kaham bo kaham leader manwi tongo, je leader chini bagwi saktharwi samung khlai tongo, obo wngkha chini hasteni bubagra. Phaidi, chwng joto Tiprasa leader rok chwng thansa khlaiwi chwng o corrupted system ni against o chwng fight khlainai, chwng salsa kwplai wngnai chini bubagrani bisingtwi. Aboni bagwi chwng khoroksa tei khoroksano belai kheno kha kaham hamjak laiwi, borom rwlaiwi, chuba laiwi chwng salsa kwrak tei kwplai wngnai. Hinkhe aboni bagwi chwng ma uansuknai, chwng nok kaisa nok bulai laikha hinkhe baksa corrupted leader tongo, borok se chini o bulaimani phanno eba phaida nawi political power no hawi borok sakni bagwi simi uansugwi samung khlaio, chini dophani bagwi mungsa khlaiya. Aboni bagwi chwng jora kaham, jora leader, kaham leader manwi tongo. Chwng joto leader thansa wngwi chwng salsa o corrupted system ni against o fight khe chwng kwplai wngnai. Omono ani kwcharmung tongnai chini hasteni joto siklarokno. Hinkhe paithago chwng o bemar hamya corona virus ni kati tongna bagwi kami amchai rogo bo chwng joto chini lukurokno chwng hojak khlaiwi ma toninai, tei bazar sojaro thangbo, thanglaisu khlai thani bo, office rogo thang thani bo chwng gari gura kathani bo chwng joto hojak khlai ma tongnai, khoroksa tei khoroksa chubalaimani bisingtwi chwng o hamya bemarni katilai ma tongnai. Omono ani kwcharmung tongnai chini hasteni joto lukurokni bagwi. Jotono kaham kwrwng tongdi tei.